Rabiatul Adawiyah ini, seddi wettu Rabiatul Adawiyah berjalan. Wettunna joppa Rabiatul Adawiyah, beliau membawa obor di tangan kanannya dan membawa air di tangan kirinya. Itu orang menegurnya, "Wahai Rabiatul Adawiyah, elo muagi tu obor yang ada di tangan kananmu dan air di tangan kirimu, wahai Rabiatul Adawiyah?" Maka Rabiatul Adawiyah menjawab, "Jikalau sekiranya Allah mengizinkan saya untuk membakar sorga, maka akan saya bakar sorga dengan api yang ada di tangan kananku. Jikalau sekiranya Allah izinkan saya untuk memadamkan apinya neraka, akan saya padamkan api neraka dengan air yang ada di tangan kiriku." Nasaba magi, nasaba mitauka. Jakkamme saya ibadah hanya ingin mengharapkan sorga. Jangan sampai saya tinggalkan maksiat hanya karena saya takut masuk ke dalam neraka. Tapi saya betul-betul ibadah, saya betul-betul tinggalkan segala dosa. Nasaba aga? Untuk lellungi riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Yang saya hormati, yang saya muliakan, pengurus masjid, serta seluruh jamaah yang dimuliakan Allah, kepada seluruh remaja masjid sedesa Palambarae yang sempat hadir pada kesempatan malam hari ini. Insya Allah, apa yang kita lakukan malam ini senantiasa dalam ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebersamaan kita malam ini, duduknya kita malam ini dalam majelis ilmu, mudah-mudahan akan mengantarkan kita menuju sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Alhamdulillah, karena kita ini masih semangat di dalam kebaikan. Ketika anak muda dalam satu kampung, pemuda dalam satu kampung itu senantiasa peduli dengan agama, inilah adalah merupakan masa depan dari tempat itu. Karena sesungguhnya di tangan pemudalah bangsa ini. Makanya sahabat-sahabat, adik-adik, para remaja-remaja masjid harus istiqomah di dalam kebaikan. Tidak usah peduli dengan kata-kata orang di luar sana. Karena terkadang ada sahabat kita yang ketika kita rajin ke masjid, yang ketika kita rajin dengar kajian, terkadang tidak sedikit dari mereka mengolok-ngolok kita. Betul? Baru pako. Dipanggil ke masjid biasa mabbali-bali. Makkeda talokkai masigie, aga pappibalinna didi, lokka tonno apa beru pako. Baru toppa ko kutuna kuissemmuko tu riolo. Semua orang punya masa lalu. Kita ini syukur dipilih oleh Allah karena kita sudah berhijrah, kita sudah berpindah, kita sudah tinggalkan segala maksiat itu dan kita sibuk ngurus agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, jikalau sekiranya kita ini masih sama dengan saudara-saudara kita yang mereka masih asyik dengan maksiat, mereka masih asyik untuk berbuat dosa, mereka masih senang untuk berbuat dosa, tiba-tiba ajal kematian menjemput kita. Karena kematian itu tidak memandang dia tua, tidak memandang dia muda, tidak memandang dia sakit atau sehat. Yang jelas ketika tiba saatnya, maka tidak ada tawar-menawar. Syukur. Tidak usah dengarkan cacian dan makian orang yang menilai kita tidak baik karena kita berada di jalan yang benar. Begitulah memang ketika kita berbuat kebaikan, terkadang banyak saja masalah. Bahkan ada sebuah kisah yang terkadang memang ini yang menjadi penyakit sebagian orang, senang menyalahkan orang lain dengan apa yang mereka lakukan. Suatu ketika Luqmanul Hakim berjalan bersama dengan anaknya. Luqmanul Hakim ini mattiwiki seekor jarang, marenrengi jarang ye Luqmanul Hakim. Lalu kemudian setelah narenre jarang ye joppa sibawa anakna, maka orang-orang melihat Luqmanul Hakim. Dia katakan, "Eh, Luqmanul Hakim, salah itu mupugau e. Salah yang engkau lakukan, wahai Luqmanul Hakim. Itu jarangnge naseng, tania makkada irenremmi, tapi untuk dienreki, untuk ditunggangi, itu jarangnge naseng. Salah itu batemu, manangka musessa bawang alemu nrenrengi, maga na de muenreki." Akhirnya setelah Luqmanul Hakim mendengarkan perkataan itu, dia bertanya kepada anaknya, "Wahai anakku, muangkalingamui kadenre aro tauwe makkada sala gare e jama-jamangnge?" Makkada anakna, "Betul, Ayah, saya dengarkan itu." Luqmanul Hakim mengatakan, "Yakko mappakkuitu pale, Nak, enre'no iko ijarangnge iya panrenrengi." Akhirnya joppa-joppa Luqmanul Hakim, de namabela lokkana siruntusi, engka sitau mitai, ada lagi orang yang melihatnya. Orang ini kembali menegur Luqmanul Hakim. "Eh, Luqmanul Hakim, engka nana iye nasessa-sessa tomatoanna. Masa tomatoanna nasuro marenre jarang napalena alena diase, madoraka iya di tau toana." Akhirnya makkada si Luqmanul Hakim, "Nak, muangkalingamui ro aga napau?" Makkada, "Iye, Pak, salai gare dipugau e. Apa iya tongeng napaidi renrengi, madoraka ka naseng." "Yakko makkutui nabalei, iya si menre iko si marenreng." Isenna joppa si joppa-joppa Luqmanul Hakim, mabela laona engka si tau mitai. Makkada, "Iyare bapa de'gaga to asse-asse nyawana di anakna. Manengka anakna nasuro marenreng napalena manyameng-nyameng diase di jarangnge? De'gaga perasaanna iye." Akhirnya lessosi kasi Luqmanul Hakim maccarita sibawa anakna, "Nak, muangkalingamui aga naporo tauwe?" Makkada, "Sala sigare dijamai, Pak. Apa iya kisessa marenreng na idi manyameng-nyameng diase tonga jarang." Akhirnya lessosi Luqmanul Hakim. Makkada si Luqmanul Hakim, "Nakko mappakkutui, Nak, elo manenni sala seddi dijamae. Direnrengi jarangnge salai, iko tonang iya nrenrengi salai, iya tonang iko nrenrengi salai, yakko makkutui pale, Nak, tona dua-duai tauwe. Menre dua-duaki." Akhirnya tonga dua-duai, anakna nambe'na menre maneng koro jarangnge. Engka sitau mitai. Makkada, "Iyare lapu tau, de'gaga asse-asse nyawana di jarangnge. Tidak tania berperi kemanusiaan, apa jarang ero. Tidak berperi kejaranang." De'gaga naseng perasaanna, jarang baiccuna duai menre. Sala si napugau e. Akhirnya lesso si Luqmanul Hakim makkada si sala si gare, Nak. Disessa-sessa gare jarangnge iye, dizolimi. Tidak berperi kejaranang. Tidak berperi kehewanang. Akhirnya makkada Luqmanul Hakim, "Lesso ko, Nak, sala si. Denre dua ki renrengi salai. Iya renreng iko tona salai, iko renreng iya tona salai, dua ite tonang salai. Nakko mappakkutui rippung bawanni tu jarangnge, nappa idi dua soppoi." Engka si tau mitai, dita si dita we makkada we ujangenni e. Iyaro jarangnge untuk dienreki, maga nalena ditongangi jaranna. Akhirnya aga pa makkada si Luqmanul Hakim, "De'gaga jama-jama cocok yakko tauwe mi tulu diangkalinga." Karena apa, Pak? Terkadang orang menilai kita salah, tapi sebenarnya anu cocok dipugau e. Makanya, Bapak Ibu, remaja-remaja yang sempat hadir malam ini, cocok nia dipugau'e. Kita sudah benar ini, karena kita sudah mau berubah, makmurkan masjid. Kita sudah mau berubah bersatu di dalam kebaikan daripada masseddi-seddi tello di anu majae. Karena banyak sekarang anak muda, mereka hanya senangnya nongkrong di warung kopi. De maga, bro, tidak masalah. Silahkan nongkrong di warkop. Tapi ingat ibadah. De dilarang ite nongkrong di warkop, silakan. Minum kopi silakan, tapi jangan sampai menimbulkan dosa di sana. Agiro menimbulkan dosa di warung kopie, lokkai di warung kopie, apalagi nakko di kafe-kafe e, namaega metto moko ro makkunrai-makkunrai. Iko nammissengi. Na iya mettoro natungka-tungkai, natangnga matteru, dan lain-lain sebagainya, sehingga menimbulkan nafsu dalam dirinya, ini yang tidak boleh. Minum kopi, ngopi bareng dengan teman-teman, tidak masalah. Sekali berkumpul di dalam kebaikan, nasaba de totu, na iya maneng tollokkae di warung kopie majappa tujunna. Ada orang yang duduk di warung kopi memang bagus. Mereka selalu sharing persoalan agama, betul? Ko anak muda ke warkop maccarita aga tauwe? Maccarita sip, maccarita sewe. Kurangi ero. Coba kita duduk di warkop itu bercerita tentang yang baik, bercerita tentang hal-hal yang positif, sambil minum kopi, sambil terinspirasi dengan kebaikan. Tidak masalah kita selalu kumpul, yang penting kumpulnya untuk kebaikan. Iyami nasala, yakko masseddi-seddi tauwe lao di anu majae. Makanya kita ini luar biasa, madeceng nie, tidak usah terpengaruh dengan omongan orang. Iyaro yanu, rajin tonni lao di masigi e, elo to diaseng. Pessa toni, yang penting kita niat tulus karena Allah, biarkan orang menilai. Karena kita ini hidup bukan untuk dinilai manusia, tapi dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyami re tasappa. Kita ini hanya untuk mencari ridhonya Allah. Rionami Puang Allah Ta'ala tasappa. Ridhonya Allah inilah yang akan mengantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki narioi Puang Allah Ta'ala, makanya laksanakan segala sesuatu itu lillahi ta'ala. Anak muda hijrah. Hijrah itu karena Allah. Jangan anak muda hijrah nasaba engkannami nacading-cading. Apa mentang-mentang macanti anakna Pak Imang, ya, kangiko hijrah tauwe. Daripada de' natangkeki, mending rajin-rajin tu dolo masigi e, padahal aga, anaknami Pak Imang nacading-cading. Apa iyaro calon matoanna mapato lo di masigi e, terpaksa CCM toi, luruskan niat. Hijrah itu niat yang baik karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena niat-niat yang lain, bukan karena niat-niat dunia, bukan nasaba elo diaceng. Oh, tauwe anu, rajin toni, yakko iyamiro niata, maka itu tidak akan berkepanjangan. Tapi niat hijrah itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hijrah bukan hanya makkada mapato bawang telo di masigi e, tapi akhlak, tingkah laku, perbuatan ini yang perlu kita perbaiki. Ucapan yang perlu kita perbaiki. Banyak sekarang pemuda-pemuda hijrah yang menganggap dirinya sudah berhijrah, tapi terkadang karena hijrahnya menyalahkan orang-orang yang ada di sekitarnya. Betul tidak? Saudara-saudara, para remaja, ketika hari ini masih ada sahabat kita yang masih senang berbuat maksiat, jangan kerasi mereka dengan kekerasan. Jangan selalu mengancam mereka dengan neraka, tapi coba masuk dengan lembut. Betul tidak? Masuk dengan lembut. Datangi mereka dengan cara yang baik. Al-Quran katakan, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Sampaikanlah agama ini, sampaikanlah agama Rabbmu, agama Tuhanmu itu dengan hikmah dan kebijaksanaan. Jadi kalau ada sahabatta, ada temanta yang masih suka buat maksiat, aja lalo tulu takkada-kadai, "Eh, iko neraka ni bagiannu, mattama mettoko di neraka iko." Jangan, tapi datangi mereka dengan cara yang lemah lembut, sentuh hatinya. Betul tidak? Pale-palecei. Aja cedde-cedde na. Sedikit-sedikit ajak mereka di dalam kebaikan. Pengaruhi mereka di dalam kebaikan. Makanya luar biasa, kalau remaja di Desa Palambara ini, yang hadir malam ini khususnya, mampu membawa perubahan, mampu mempengaruhi remaja-remaja yang lainnya untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Silahkan bergaul dengan mereka, tapi bergaul bagaimana menarik mereka ke jalan yang benar. Betul tidak? Engka to makkada, Ustaz, iya de welo massilong yanu. Apa iyaro yanu biasa malippuno cedde. Biasa opi tapputa-putara koroi tujunna anue. De welo massilong aro iya, Ustaz. Silahkan temani mereka berkawan, tapi ajak mereka di jalan yang benar. Pengaruhi mereka, tapi hati-hati tokki. Jakka mai di elo pengaruhiki, sisengi di nak pengaruhi. Makanya ajaklah mereka kepada kebaikan. Kalau remaja bersatu dalam kebaikan, Pak, madeceng kampongnge, enaknya, Pak. Ketika datang waktu sholat, maega remaja-remaja, remaja yang azan luar biasa. Pak, beda tu, Pak. Yakko anak burane bang, na tomatoa bang. Beda to seddi perasaangnge, betul tidak? Apalagi kasi nakko tomatoa liwa na toana. Mappettu-pettu toni cedde kasi nyawana. Cau ni bang, tapi elo ni diaga na de gaga laing, betul tidak? Cau metoni, iye, magani ko bangi. Mappettu-pettu ni. Iye, more. More sipolo. Baci polo. Cau ni kasi bapak e. Cau ni di. Tapi elo ni yaga, dipake syau bawang di, apa de gaga remaja. Tapi kalau kita bina remaja seperti ini, Pak, insya Allah persoalan amma bang azan itu bukan persoalan. Tania persoalan ya, Pak. Ketika remaja ini biasakan. Makanya luar biasa, tidak usah peduli omongan orang. Yang jelas kita niat lillahi ta'ala. Allah yang akan memberikan penilaian dalam diri kita. Sekarang sahabat-sahabat hijrah, sahabat-sahabat pemuda yang hijrah, luruskan niat. Hijrah itu lillahi ta'ala, bukan karena ikut-ikutan. Ketika kita hijrah, ketika kita sudah jadi orang yang baik, ketika kita sudah rajin ke masjid, ketika kita sudah bergaul dengan orang-orang soleh, jaga hati, jangan ada kesombongan. Makkada itako iya, riolo, liwe' kumbalakku, tapi itako kukkoro, iya na to paming mapato lo di masigi'e. Jangan selalu menganggap diri kita yang lebih baik dari orang-orang yang ada di sekitar kita. Setuju? De' namarigaga diare masukan. Makkada tu jama-jamangngi sebenarnya pura muto ujama. Pura muto ujama, tapi iya uangngeddaini atu. Apa yakinga makkada tu jama-jamangngi maja, cobalah sahabat, mari kita kembali ke jalan yang benar bersama-sama. Saya pun belum alim, saya pun belum mulia, saya pun belum suci, masih di tahap usaha menjadi orang yang baik di hadapan Allah. Mari kita sama-sama, aja nakiakkadaiki, itu jama-jamangnge itu, jama-jama jaya tu, itako iyae, rajin nalokka di masigi, oh tidak boleh, tapi datangi mereka dengan cara yang baik-baik. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi niat ridho karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sappai lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Bahkan ada seorang wanita sufi. Dia adalah Rabiatul Adawiyah. Rabiatul Adawiyah ini, seddi wettu Rabiatul Adawiyah berjalan. Wettunna joppa Rabiatul Adawiyah, beliau membawa obor di tangan kanannya dan membawa air di tangan kirinya. Jadi dua natiwi. Obor aga bahasana ko makobor? Romba. Ah? Sulo, obor. Dia bawa obor di tangan kanannya dan beliau membawa air di tangan kirinya. Akhirnya, seddi wettu orang menegurnya, "Wahai Rabiatul Adawiyah, Elo muagi tu obor yang ada di tangan kananmu dan air di tangan kirimu, wahai Rabiatul Adawiyah?" Maka Rabiatul Adawiyah menjawab, "Jikalau sekiranya Allah mengizinkan saya untuk membakar sorga, maka akan saya bakar sorga dengan api yang ada di tangan kananku. Jikalau sekiranya Allah izinkan saya untuk memadamkan apinya neraka, akan saya padamkan api neraka dengan air yang ada di tangan kiriku." Nasaba magi, nasaba mitauka. Jakkamme saya ibadah hanya ingin mengharapkan sorga. Jangan sampai saya tinggalkan maksiat hanya karena saya takut masuk ke dalam neraka. Tapi saya betul-betul ibadah. Saya betul-betul tinggalkan segala dosa. Nasaba aga? Untuk lellungi riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi luruskan niat. Pallempui niae. Kita ini kalau niatnya salah, hasilnya salah. Salah niat, salah hasil. Salah niat itu salah hasil. Datang ke masjid niat yang baik. Sumbang di masjid niat yang baik. Bantu orang niat yang, aja na salah niat. Bantu-bantu dolo ro ambe'na yanu dia, apa engka anak makkunrainna, anak darana, makessing dibantu-bantu, CCM ngasenna. Bukan karena itu. Tapi kita niat lillahi ta'ala untuk mengharapkan ridhona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, kita ini yang dinilai di hadapan Allah, iga kaminang malebbi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah itu adalah orang-orang yang bertakwa. To kaminang madecengnge teppe'na, yang paling baik takwanya ini yang dinilai oleh Allah. Makanya iyare parellu diusahakan. Usaha kita menjadi orang-orang yang bertakwa di hadapan Allah, yakko eloki malebbi. Nasaba meski seluruh manusia yang ada di dunia menghormati kita, menghargai kita, memuliakan kita, tapi kalau Allah yang hinakan, itulah kehinaan yang sebenar-benarnya. Tapi meski di lino orang sering menganggap remeh kita, napandang enteng mi tauwe. Apa biasa tungka tau napuji mappandang enteng, betul tidak? Silong lagi, sahabat lagi, na biasa tauwe napandang enteng. Tapi dega ko di? To dissengi. Koromai mi. Meski tauwe napandang entengki karena dilihat biasa-biasa saja, tapi kalau Allah yang muliakan, demi Allah, itulah kemuliaan yang sebenar-benarnya. Tapi meski napakalebbi manengngi tauwe, dihargai, dihormati oleh orang, tapi ketika Allah yang hinakan, itulah kehinaan yang sebenar-benarnya. Naiya disappai di Pak, Ibu, sahabat sekalian, adalah kemuliaan dari Allah, sebab Allah yang akan memberikan balasan yang terbaik. Yakko Puang Allah Ta'ala pakalebbiki, kalau Allah yang muliakan kita, insya Allah, Allah siapkan tempat yang baik untuk kita. Aga bedana? Ketika Pak Bupati datang atau ketika presiden datang, kira-kira yakko engkai presidengnge nangka seddi acara atau Pak Bupati engka acara na tiba-tiba engka, tega tapacado Pak Bupati? Tegai, padikunriki konria? Tegai? Padioloi. Nasaba magi dipadiolo Pak Bupati, apa Pak Bupati to dipakalebbi di kampongnge karena jabatannya. Betul tidak? Dimuliakan, makanya disimpan di depan, diberikan tempat yang spesial. Kalabaganna dipakosongang onrong madeceng diolona, betul tidak? Weh, Pak Bupati engka, Pak, nangka acara, makessing diolona. Engka manenni koro beppae. Waena tania wae pekoe. Wae agami? Le mineral. Wa kua botolo naonroi. Tamu laingnge aga? Air gelas. Betul tidak? Magana spesial karena dia adalah orang yang dimuliakan. Spesial dia karena dia orang dimuliakan oleh manusia. Tapi ketika nanti dari kemudian kita menjadi manusia yang dimuliakan oleh Allah, maka Allah berikan fasilitas yang baik untuk kita. Iyare tasappa, makko carana engkaki napakalebbi matu Puang Allah Ta'ala di sori munri, sehingga kita sama-sama digiring ke dalam sorganya Allah. Dalam Al-Quran, siapa yang akan digiring masuk ke dalam sorga? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Rabbmu dengan ridho dan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah engkau ke dalam sorgaku, kata Allah. Jadi, ero tasappa, Pak. Tidak usah sibuk mencari kemuliaan dari orang. Aja na disibuk CCM di tepadatta rupa tau. Hanya karena ingin dimuliakan oleh orang. Kalau orang yang muliakan kita, satu orang yang muliakan, belum tentu tiga orang yang lain muliakan kita. Betul tidak? Ko seddi tau pujiwi, belum tentu 10 yang suka sama kita. Tapi kalau Allah yang muliakan, insya Allah itulah kemuliaan yang sebenar-benarnya. Kalau Allah yang ngangkat derajat kita dan Allah mau kita di atas, tidak ada satupun manusia yang akan mampu menjatuhkan kita. Tapi meski manusia mempertahankan kita, tapi kalau Allah yang inginkan kita jatuh, maka mungkin hanya satu orang bisa menjatuhkan kita. Maka tetaplah berserah diri kepada Allah. Allah Maha Tahu, Allah tahu apa yang terbaik untuk kita. Sahabat-sahabat remaja yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan remaja-remaja yang hadir malam ini, insya Allah, mudah-mudahan sehat afiat, amin. Panjang umur, amin. Murah rezeki, amin. Dapat jodoh yang soleha, amin. Bukan hanya cantik di dalam, tapi cantik juga di luar. Cantik luar, biar sederhana, yang penting baik akhlak. Mana dipilih? Sederhana, baik akhlaknya, dan cantik, atau pesanni maja mesang, yang penting baik akhlaknya? Ha? Macantik e na maga? Masyole ala masugito. Ala manenni. Macantik, masugi, masyole akhlakna, beh, nyameng pa nyawata. Allengasemmi. Jamaah yang dimuliakan Allah, anak muda, kalau mau jodoh yang terbaik dari Allah, doalah. Langitkan doa setiap selesai sholat. Jangan lupa doa. Apa yang kita baca, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Selalu doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah, yang terakhir, kesempatan malam hari ini untuk kita semua dan untuk saya pribadi. Mari kita jadikan hidup ini menjadi hidup yang manfaat. Sahabat-sahabat sekalian, teruslah berbuat kebaikan. Teruslah beramal-amal soleh. Amalan-amalan ini ibarat air. Ibarat air. Air itu setetes pun tetap air. Segelas juga air. Satu ember juga air. Satu salo juga air. Satu tasi air muto asenna. Sama-sama air. Ada yang banyak, ada yang semakin banyak, semakin banyak manfaatnya. Betul tidak? Semakin banyak manfaatnya. Makanya kita ini jadi orang yang manfaat, menebarkan banyak manfaat, bukan hanya di dalam lingkup keluarga kita, tapi kepada lingkup sahabat kita, tebarkan manfaat, tebarkan kebaikan. Bukan hanya kepada sahabat kita yang ada di sekitar, tapi satu desa kita tebarkan kebaikan kepada orang-orang yang mendengarkan kita. Sampaikan kebaikan kepada mereka dengan cara apapun, apakah itu dengan perbuatan kita atau dengan ucapan kita. Saya mau remaja-remaja ini menjadi remaja-remaja, menjadi contoh bagi orang-orang lain, bagi remaja-remaja lain yang belum hijrah. Amin. Tetaplah sampaikan manfaat, supaya apa? Banyak kebaikan yang kita dapatkan. Menebarkan manfaat itu adalah perkara yang baik. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Semakin banyak orang yang mendapatkan manfaat dari kita, semakin mengalir amal soleh yang telah kita lakukan selama hidup di dunia. Jadi semakin banyak orang ki ajak untuk kebaikan, semakin kaya kita nanti di akhirat. Sama ji itu multi level. Ada yang pernah ikut multi level? Ada? Multi level? Itu multi level nasuruki cari banyak anggota, banyak anggota, banyak bonus, banyak anggota, banyak bonus. Banyak anggota, semakin banyak anggotanya multi level, semakin tinggi predikatnya, semakin banyak penghasilannya, semakin kaya dia. Karena apa? Dia selalu ngajak orang untuk gabung, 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 dan gabung di dalam sistem apa yang mereka jalankan. Tapi coba, ketika sistem ini kita jalankan dalam kehidupan kita, selalu ngajak orang di dalam kebaikan, selalu panggil orang dalam kebaikan, menebarkan manfaat kepada banyak orang, insya Allah semakin kaya kita. Kayanya di mana? Kayanya nanti kita di hari kemudiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayanya kita ketika kita meninggal, karena banyak amal soleh yang kita dapatkan. Ngajak orang, ajar orang ibadah, ajak orang untuk hijrah, ajak orang berbuat baik. Asbab kita mereka baik, asbab nasihat kita mereka baik. Insya Allah amalannya terus mengalir untuk kita semua. Amin. Makanya semangat untuk berbuat kebaikan. Apapun caranya, mau nulis-nulis di Facebook, silahkan nulis hal-hal yang manfaat. Mungkin saja tulisan ini mampu untuk dibaca oleh orang dan tergerak hatinya, sehingga tulisan kita akan menjadi asbab mereka mendapatkan hidayah dari Allah. Silahkan tulis status di WA yang baik-baik, nasihat-nasihat yang baik. Supaya apa? Mungkin dari nasihat yang kita tuliskan akan mengetuk hati saudara kita yang lain, sehingga mereka sadar akan apa yang mereka lakukan, sehingga mereka kembali ke jalan yang benar. Atau mau gampang, silahkan share juga ceramah Ustadz Ahmad Ar-Rafiq di channel Ahmad Ar-Rafiq Channel. Sebarkan. Mudah-mudahan apa yang kita sebarkan mampu menjadi manfaat. Sempat gara-gara kita sebar itu, orang dapat hidayah dari Allah, dengar itu kita mendapatkan, orang mendapatkan petunjuk dari Allah, berubah mereka jadi baik. Bukan hanya saya yang dapat, tapi kita pun dapat pahalanya mengalir sampai ketika kita meninggal dunia. Amin. Ya Rabbal Alamin. Demikian